Alangli aphansi tangke pini jo rong me nangji, rat me nangji, pini ki me nangji, khan me nangji, pini hangso si alangli dam me jo, kachong ke kar, ke kar, nangsi ke kar, nangsi ke kar, pini anak ke kar, apu ke kar, apu pini jo, hangso le, hangso le, lasi jo, jo pini, men ke pura ke pini, tadi dah, hangso le, hangso le, hangso le, hangso le, lasi, oi, pini, oi, pini, oi, pini, oi, pini, oi, pini, oi, pini, oi, laki, oi, pini, oi, pini, oi, pini, oi, pini, oi, hangpra, oi, hangpra, oi, pini, oi, pini, oi, hangpra, oi, hangpra, oi, pini, oi, pini. Sorsa, sorsa, langki, langphong, member, nasi, lagi, sai, pin, lagi, sai, pin, lagi, sai, pin, lagi. Ya. Pakabo. Pakabo. Corona punya, tapi itu melaksanakan. Sir, alangli ke, lapen nangchetongdun kadokave mat pen ke. Lasi, pini labangso Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Central Government aphan alu palelo, je nelitum akhei, Karbi akhei atum abangke, ilitum methang sala jong kechari labangso customary law, halaso customary ateng pen ingchap pensi, Songbidhan along kedo kopima, halaso ingchap pen nelitum alu palelo, ilitum aphan kechari pon ilitum a-CM sir initiative ke-en pon pen Central Government aphan palelo, Central Government aphan paledet pen aphi abangke la ningkan isi angbong non ilitum aphan sorkar kechari neli ajakong sitame non ilitum rong pen amatsi sorkar kechari ajakong sitame ilitum aphan non alu pale pon tanglo. Lasi labangke pamohet, mai kepha alamthe along than ponlo, kongchungbang abang. Rong along sorkar kechari neli aron abangke lalo, Traditional Village Development Council pusi pulo, ba committee pusi pulo. Traditional mane ilitum ho iphi phu atin pen nangkeklem mo vangbom halaso angthon. Hala abangke ilitum a-tradition lo, ilitum a-traditional lo. Lasi traditional jongsi rong hako kechuki mate jongsi langdamlo pulo tangte, laso along abangke rong asar atum aphansi mar pipon nangji lapen ke, laso arpu abangke pipon nangji pusi alu ta beno nangle, beno nangle. Lasi ilitum kopai. Setu bontu lo. Athema alangli mathalo. Jongsi Panchayat Ceremony Act pulo tangte, ladak atovar kaprek do alangli chini. Laso chini jongsi alangli bor-i lo, bor-i pen alangli lak, alangli kachini aning pen. Article 125 jongsi amendment pulo pulote, haladak Consolidated Fund 280 angdeng along ke itum la TVDC ta tangka along po, laso atovar alangli chini dak jongsi alangli bor-i lo, bor-i si alangli Parliament along atum aphan chingki lo thaklo, officer ke chepon si alangli, je itum Karbi Anglong ke la-an bintang ke itum luksan iklo, lasi non nangtum aphan nangpipon nang. Pulo lalo pulote isi aron selam nangji pusi, aron kaselam aphan alangli arpu pilo, MLA aphan, MLA arpu pilo, MLA aphan aso aron. TVDC kachari aron aron selam lo. Si pini Amit Shah nangke. To pini dak Langpher Havar Amei pen, Karbi Rong Asar Amei, Langpher Havar Amei pen pachirpi ponsi ladak Volongkom Aji Jutang Aklam Ru Rangsina Sarpo ahongjai along mei pado pon pen ilitum kachinghon amei man kethe Sar Madhuram Lekthe, EM Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphan chopha ponlo. Si alangliphan chopha pon pen ilitum dak alangliphan archo ponlo, lapen ke pinpur arlo kapajir ponlo. Lasi dak pinpur arlo along nelitum kejong dam ke lapu helo. Je don kechun pon TBDC. La TBDC along nelitum Karbi arong, rong asar atum ke-ongdung atum ke Rukasen aron ateng pen sar chebatlo sitame, Rukasen aron ateng pen, Karbi aron barim aron ateng pen sar kachebatve arong asar ta dolang. Lasi sar chebatvelang arong asar atum aphan non TBDC along chairman arpu ke aphi alam lo, member anta pipon un-e pusi nelitum dak pinpur arlo along jong ponlo. Lapen ke ladak isi certificate kipi pen rong asar lo. Certificate kipi lason arong asar ta do. Lasi laso arong asar atum aphanta TBDC along pipon un-e pusi nelitum jong ponlo. Lapen ke nelitum la sonni aphuthak si jasemet ardi piponlo, lapen ke sonthom abang ke ladak TBDC along ke rong asar si chairman arpu ta deng nanglong nangji, lapen ke member ta rong asar atum si denglong chotji, ladak SGB lapen kaprek atum aphan member ta pi un-e lapen pilongle lapen ke chairman arpu ta pilongle pusi nelitum dak jong ponlo. Lasi pini amei along jasemet Madhuram Lekthe sir, EM Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphan pinpur arlo kepajir arlo along kejong pon asonthom alamthe helo. Lasi meipi along la-an alamthe thak TBDC aphuthak nelitum chethan chimum aphan ta penang alam nelitum TBDC alamthe aphuthak ta chethan chimum ponlo, la-an chot. Ni EM Madhuram Lekthe sir aphan karcho pon nangkok athe abang lahelo. Nelitum ajak dingklui pen Karbi Rong Asar Amei ahin pen kar-i, nelitum kachesong, ajak dingklui pen nangkachesong, nelitum kar-i ason TBDC. Laso Team Karbi Anglong mate CEM Doctor Tuliram Ronghang sir alangli kabor-i pon pen si la nelitum aphan TBDC nangpachunpinlo. Lasi nelitum lason angdeng si Tiri Amei pen dengponlo, je Karbi Anglong angkang arlo methang methang local MAC aphan le charcho pon pusitame itum Team Karbi Anglong aphan karcho atenglo, ba Doctor Tuliram Ronghang sir aphan karcho atenglo. Lasi pini ladak itum ke itum tebokhet itum methang local MAC aphan le archo pon na, si alanglitum si na Team Karbi Anglong atum si nangpachunpi ponlo apot alangliphan le karcho angdeng abang dengpon na, deng, karcho. Tabang non appointment. Ladak ke nelitum TBDC dak 47 do Langpher havar arlo. Lasi 47 ahavar tame non kipi ponji aphan council atum klembomlo pusi nelitum aphan pachinilo, EM Madhuram Lekthe sir nangthan ponlo. Lasi kipi ponji ajakong ke council atum si klemji apot, si nelitum ke abang ke la rong asar aphan si pon nangji, laso choningri dun chot an chot na.